Yan ang primerong hapot. Kung magkandidato ako, may magboto man daw. Kung nakita kan kung manggana ako, dahil pwede, kung di ko nang magboto. Buda, anong gusto nindo? Probinsya ako o siyudad? Saan ang gusto mo dyan? Probinsya! Siyudad! Uyugon mo. Probinsya ka. Siyudad, gun mo. Probinsya ngaya. Intriga ka na. Aray na hapon. Petsa 20 kan Septyembre taon 2021. Uyugon mo. January, February, March, April, May, June, July, August, September. 9, 20, 21. Maray na pitsada ano. Minarespetar na naman kami sa lambang miyembro kan sosyudad asin kan familia kasabay ang paglaom na yaong kita sa ligtas na sitwasyon sa taho kaining pandemya padagos sa atong panarig sa amang Dios asin an pakimaherak na matapos na ining COVID-19 so mga may COVID magkaburulong na asin kita pong pinagbibiyayaan ning karahay ning salud daiman maulakitan imagamit ta ini susug sa kamautan kan sa tuyang kagurangnan. Ano daw lamang tabi ang pinagbimeriendan dyan? Ligaspi Daraga Albay, paramdam ka mo 0961-759-0888. The 0961-759-0888. Sa Globe, 0926-0156-020. Pwede man sa sakuyang Facebook account sa Messenger, pwede man hanapon lang nindo Pio Fernandez. Sundo kita 5 p.m. Bicol Target, Katuwang. Ang news team, kumpadring Al, kumpadring Jim, kumpadring Jomar, Luens, and Renz. Sama ni Bella, si Henry De Boy Mata, technical control. The man from Poland, Dion Napolis. Sa newsroom, pag-araw man kayo pagkahapon, nagdiretso sa pagsumada kan mga nangyayari sa lado lokal, national, international. News Director Edwin Peralta, katabang man siyempre nakamonitor, News Manager Mardela. Sa Samuya pong Production Center, si Angel Namustasan sa mong Anghel. Sa IT, si Richard. Ako po sa indong servidor sa radyo. Ang sa indong pong Public Information Officer ng Bayan, PIO ng Bayan, Pio Fernandez. Maray na hapon, Bicolandia, maging so pinagabot kan sa tuyang persa sa radyo. Ano tabi kan? Okay na. Oh. Ama, pwede na ito. Yata, ma-eksperimento kita. Igo akong duduman ng lugar. Dahil naman ako makuhan. So, sistema sana. Iyon na pwede na sana ako naman. Yeah, sige. Salamat sa mga nakantabay sa internet, worldwide, netwide. Aram nindo ang DCGB, nationwide, worldwide, netwide, online, on-air. On-air sa radyo. Laban ng DCGB, region-wide. Online, sa online kita. Worldwide. Salamat po sa mga nagarantabay. Asin paki-share na sana tanganing dakulpan sa tuwing mapaabutan ning informasyon. Sige, pwede ka mo dyan sa samuyang chatbox sa DZGB News Online. Diretso kita kan mga istorya. Anong gusto mo, kumpadring Al? Sa inakol, siyudad o probinsya? Bala ka na? Mabuto ka sako. Mabuto ka sako. Pero mina, isaro ka ng boto sako. Ana? Isaro ka ng boto. At least may saro man lamang. Aha. So, sa text na kulon? Bahala ka na naman sa maslog sako, ha? Wala yung problema. Sige, kumpadre Ngal, marahin hapon, go ahead. Yes, padagos ang pagkatabangan ko niyan kan gobyerno provinsyal Kanalbay. Asin kan ako Bicol Party List sa pagkataonin mga ayuda sa estudyantes para mas dakol ang magpakatapos sa kolehiyo. Asin makatabang sa pag-asenso sa pamilya, makatabang at the same time sa probinsya. At sa rong simana, painti naman ng mga estudyantes kan Manito Community College
nag-qualified sa kasasistans man na bigatao kang probinsya natig 5,000 pesos pero sigun ini sa indang performance asin na informasyon man na nagluwasali sa Provincial Education Department kan Kapitolyo sa pamayo ni Dr. Cham Sonyega na parte ni kan programa kan gobyerno provincial na napon ang mga estudyantes na may scholastic standing na bigapo. Scholastic standing. Arlang kawan grado na parte naman ini kan pigi-implementar na programa kan gobyerno provincial sa pagi kan Provincial Education Department. Sa ibong nalando, anak ko Bicol, araman kan kabos sa Padagos ang Educational Assistance Maninda. Nag-payout na nga ni kan sa Roman Simana. Kaya mas lalong nagadakol mo dyan ang mga estudyantes, mga nagkapakatapos digdi sa probinsya kan Albay dahil iyan sa Padagos mo na magkatabangan kan gobyerno provinsyal sa pamayon ni Gobernador Alphonsus Bitsara asin kan ako Bicol sa pamayoman ninda Congressman Saldico asin Congressman Pido Garbin Jr. Yan pa ang informasyon pa digdi sa luwas Al Armario DCGB. Salamat kumpadre Ngal sa istorya ali dyan sa luwas. Padagos na tabangan po ano kan ako Bicol tayap budang provincial government kan Albay para po sa pangaipukan sosyudad mga manlaylay na sektores. Diretso kita sa mga istorya duman sa tercer distrito kan Albay. Kumparing Jim, marhay na hapon man, please go ahead. Yes, salamat tabi padi. Maray na hapon sa mga parantabay, sa mga dagdag niyatong bareta. Dahil nagkaiguanin sesyon Sangguniang Bayan kan Pulangi Casubago. Kung sa inan mga membros kan ISB handa sa sesyonan problema sa session hall para mientras sarado dahilan sa may expose na empleyado sa COVID. Resulta atras ang sesyon dahilan sa kaipuhan i-disinfect ang session hall. Home quarantine ang mga empleyados dahil pamasabutan kunwari ini may normalize. Ang ginibo naman ninda ABC Federation President Cap Adrian Salceda, kagawad Jun Villar, nagtukan ini duman sa mga plant barangays tabi pade, puro bit kani so tulong wheelchair na didistribo duman sa mga nangay po sa barangay Balaba, asin barangay Dapugan, sa panginot kan ABC Federation President kan Pulangi na Padagos naghihingawan na maipnuan na sina matawan ng tabang so mga dahil kaya na makadisponer kan sa indang mga pangaipuhan personal lalo na itong may mga problema sa salod. Kakulang bagay, pasalamat itong kahikaho na pamilya na natawan ni na wheelchair sa Espersos na rakap Nonoy Salceda, katabang o kaiba, ang membro man kan Sangguniang Bayan, kagawad Jun Villar. Yan. Aram mo ito baga paano, kumpadre Jimano. So, parte yan kan kabilugan, kan programa di gobyerno madyan ni Kapnunoy na Adrian sa Pulangi. Salud, bako. Salud, edukasyon, agrikultura. Yan. Kaya pitututukan sa mga wheelchair nga ni ibaga dyan na distribura na sa mga pangangaipo, sa nangangaipo. Ikaduwa sa mga radyo baga sa edukasyon, human. Sa kabos na sektor sa palibot. Dari may programa. So abot kan kwan. Kayahan. Sige. Ako derman, ang ating masustiniran, ang mga pangaipuhan digdi sa Banoan kan Pulangi. Although gabos man ini na sa satisfasiran tabi pade sa abot kaya esfuerzos kan nasabing opisyal. Roger, sige. Yan tabi pade. Ang sa to yung mga dagdag na informasyon, Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat kumparing Jim sa mga dagdag na istorya ali yan sa luwas. Diretso kan mga storya pa dyan sa palibot. Sabi ni 7355, mabuto man ako sa imo sir. Si Buddy, Buddy, talaga naman. Buddy, good afternoon dyan sa Orosite. Good man si Buddy. Mabuto.
From the beautiful island of Catanduanes. Salamat po. Yan. Yan. Ito pa. Iyo tabi. Ang number mo, Kuya Iyo po. Yan ang number ko. Sige. Yan. Diretso mo nakita kan mga istorya pa sa luwa. Si Luwens Aramontada. Luwens, marhay na hapon. Please go ahead, man. Yes, salamat tabi Sir Pio. Maray na hapon na maray na hapon sa gabos na mga paraan tabay sa mga dagdag pa man na Bareta, Blanco, Pasangunyan, and Department of Education o DepEd Region 5. Sa impormasyon kung pirang eskwelahan sa Bicol Region ang posibleng maging pilot schools para sa para sa face-to-face classes. Ini pagkatapos na ipag-unabitan sa DCGB News ni DepEd Region 5 spokesperson Mayflor Umamil na daipanindai si kung pira sa sanggatos na eskwelahan sa bilog na nasyon asin 20 pribadong eskwelahan ang pwede na magbukas kan klase face-to-face pagkatapos na mapag-uruna naman ang pag-aprobar ni Presidente Rodrigo Duterte na mag-pilot na nin face-to-face ang mga lugar na nasa low-risk areas. Idinugang pa ni Umamil na daisin na nakakasiguro kung mapapabaliman ang Bicol Region sa matatawan ng pribilehyo lalo na pati na sige man ang dugang kang kaso ng COVID-19. Dai pa man napapag-ulayan kung may guidelines na ang dapat na maglaog na aki, bakunado na, taan ma-determine kan mga siring na bagay, iyo ang opisina sentral sa pamamayo ni DepEd Secretary Leonor Briones. Bago man ini ipa face-to-face, siniguro man na Umamil na maagi mo na ini sa pag-approve kan Department of Health as in LGU tangani na maibitaran man ang COVID-19. Kung matatandaan tabi, Sir Pio, ipinagunambitan sa DCGP News ni Regional Director Gilbert Sadsad na ang face-to-face classes da iman magiging arog kan dati, 20 sa ng estudyante ang maximum sa laog kang sarong classroom, dahil pwede magdaranin pagkaon, dahil pwede mag-uron-uron o magkarawat ang mga aki, asin ang tatawanan na pilot program iyo sa mga eskwelahan na within community sana ang mga estudyantes na dain nga ipo nin pagsakay sa pampublikong transportasyon. Yeah, aram mo bako man yan basta-basta talaga Luwens na i-implementar ka sa tuyang gobyerno. Roger. Dumabaga sa so dahil na bagang nahiling na tama ano. Ay man yan, it will be studied thoroughly and bako man babasta-basta man nagyada implementar. Ano? Correct. Sige. Tadi bisa Bicol, day pa man kasabay palan. Dai pataw tabi Sir Pio, dai pa man madetermine an mataram kay ni sa inda so central na opisina. Yo, sige. Roger, so yan tabi Sir Pio ang mga dagdag pang istorya hali sa Regional Center Site. Ako po si Luwens Bursi Barsana. Salamat tabi Luwens sa mga dagdag na istorya hali dyan sa luar. Diretso pa kita kan mga report. This time, alas 4:22, nasa linya man si Ans Galero. Ans, marhay na hapon. Please go ahead. Good afternoon, Sir Pio. Good afternoon sa mga parantabay. Sa mga dagdag man niya tong impormasyon, posibleng sa mga maabot na aldaw dai na makabuelo ang mga kaakian sa pagpapalayog ng Boradol sa Partekan, Barangay Alubo sa Daraga Albay. Ini dahilan sa nasa proseso na ngunyan ang sanggunian panalawigan kan Albay sa pag-adalhin sa rong provincial ordinance na kung sain ibabawal na ang pagpalayog kan Boradol kasabay naman digdi ang mga hot air balloon as in gadgets na pikokontrol nin remote o kung ano pa man. Kaya ba man digdi ang pagbawal sa pagtutok nin laser light sa mga eroplano pati na ang paglaog sa runway street pati na sa bilog na jurisdiction kan Bicol International Airport nin mga vehikulo as in mga hayop. Natukahan mag-adal as in magpasar kan ordinansang ini iyo ang Committee on Transportation, Communication and Public Utilities na pinamamayuhan ni Kinatawan Ray Bragais. Sigun sa iya, nagkaigwanan din inisyal na pag-ururon ang sendang komitiba, may kanaaraman digdi asin talagang nahihiling ninda na kinakaipuhan na maipasar asin ma-implementar ini dahilan sa ini, parte man daw kan preparasyon kan gobyerno provincial ni Albay sa pagpapaabot na pagbukas asin pag-operate kan Bicol International Airport. Idinugang pa kaini, nabo man ninda ko tang istorbong iba, lalo na ining mga kaakian na nagbuburadol alagad, kaya po ining ipautob dahilan sa para man sa nani sa safety kan gagabsan lalo na ang mga mabirahe dyan sa Bicol International Airport. Roger. Itabi sa PIO ang mga impormasyon pa sa Kapitolyo, Ans Galero, DCGB. Salamat man, Ans. Sa istorya dyan sa luwa. Pwede na ni John. Pwede na.
Alas 4:24 nin pagkahapon. An oras hatod sa Indokang Alaksan FR, Ibuprofen and Paracetamol Alaksan FR. Isang alaksan tapos ang laban. Sprite, the #1 lemon line refreshment gawa para sa init. Paracetamol Biogesic sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic, ingat! San Mig Light, 100 calories lang. Magaan sa tiyan. Drink responsibly. Coca-Cola, sarap pag magkasama. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. In everything you do, make sure you choose what's true. We always follow our hearts, so true adventures come our paths. Dreams and aspirations, giving spark to all our passions. It may seem our choices differ, When searching for something deeper, when okay lang to make mistakes, but the feelings mo hindi fake. stay true and you'll know what to do. And choose the bonds that are true. We choose what's true. We choose GSM Blue. Choose what's true. Kasama mo ang GSM Blue. Choose what's true. Kasama mo ang GSM Blue. Choose what's true. Dahil ito ang GSM Blue. For everything that's true. Count on GSM Blue. Let true things come your way. Yeah. In your life you have a say. So choose what's true. Kasama mo ang GSM Blue. Choose what's true. Kasama mo ang GSM Blue. Choose what's true. Dahil ito ang GSM Blue. Drink responsibly. Whatever you do, choose what's true. Choose GSM Blue. Available in Mojito, Margarita, Gin Pomelo, and Light Gin. Drink responsibly. Surf may bagong liquid na may doble power pa. Abot kaya surf bagong liquid na. Surf may bagong liquid na may doble power pa. Abot kaya surf bagong liquid na. Introducing Surf Ultra Power Liquid. Doble ang power dahil sa linis versus powder detergent based on lab test at mabango pa sa presyong abot kaya. Surf may bagong liquid na may doble power pa. Abot kaya surf bagong liquid na. Kapatid, sa iyong sexual at reproductive health, ito ba ang pinakamabuting paraan ng pagdedesisyon? Huwag iasa sa tsansa ang kalusugan mo. Konsulta sa iChoose. Sa mga health workers na mapangunawa, mahusay at matulungin para ang desisyon mo tama, hindi tsamba. Tara, usap tayo. Practice safe sex para sa healthy Pilipinas. Be, harani na ang naralaugan. Ready ka na? Bako lang ready, doble ready. Kaya ta! Doble kaya ma. Kulitaan bagong Bear Brand, may doble tibay. Sigurado na may tibay resistensya. Ngunyan, igwang tibay kan hawak. Tanganing tabangan sang kayanon kabos. Dapat matibay ka tabi, ha? Doble tibay ma. Bagong Bear Brand, tibay ngunyan. Tabang tanganing matibay ang futuro. Doble tibay refers to tibay katawan with 100% vitamin D, calcium, and protein, and tibay resistensya nutrients with 100% vitamin C, iron, and zinc, together with 3 balanced meals. It has more nutrients versus previous formulation. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Lemex na. Kawawang batay, lobo, hinika. Parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi. Kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan. Sarap na sa orange, yummy, banana. Plemex Sa ubo ng baby pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Plemex. Vitex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programa Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataon ng impormasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sa alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon
Pamanamta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga promo purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Bigla akong kinagat ng alaga kong aso. Hindi ko alam bakit bigla na lang naging agresibo. Pinabakunahan mo ba ang alaga mong aso laban sa rabies? Hindi, wala naman yatang rabies to. Ligaw man o inaalagaan, pwedeng magka-rabies. Kung nakagat o nakalmot ka ng aso o pusa, magpaturok ka na agad ng bakuna laban sa rabies sa pinakamalapit na Animal Bite Treatment Center. Base sa datos ng DOH, ang rabies ay sanhi ng pagkamatay ng 200 hanggang 300 Pilipino bawat taon. Magpabakuna, huwag maging biktima. Munding paalala mula sa inyong DOH Bicol CHD. Surf may bagong liquid na may doble power pa. Abot kaya surf bagong liquid na. Surf may bagong liquid na may doble power pa. Abot kaya surf bagong liquid na. Introducing Surf Ultra Power Liquid. Doble ang power dahil sa linis versus powder detergent based on lab test at mabango pa sa presyong abot kaya. Surf may bagong liquid na may doble power pa. Abot kaya surf bagong liquid na. Ang baha nagdadaranin danyos asin perwisyo sa buhay asin propiedad nin tao. Ano ang bagay na dapat tandaan sa oras na yaon na ang baha? Likayan ang mga lugar na makaskas ang paglangkop kan tubig. Day magbalyo sa salog na ang tubig labaw sa tuhod. Day magmaneho nin auto sa mga tinampo na irarom na ang tubig. Sa mga aki, likayan ang pagkawat sa tubig baha. Urog na sa mga kali sa palibot nganing makarayo sa aksidente. Sarong pagirondom kan Mais and Geosciences Bureau kan DENR. Sweldo na, sweldo na, sweldo na, sweldo na. Pili ng Bear Brand, siguruhin ang tibay. Tuwing sweldo, bumili ng Bear Brand 2.4 kilogram pack. Kayang araw-arawin ng tibay hanggang sa next sweldo. Dahil mas mura ito kumpara sa patingi-tingi. Sweldo na, sweldo na, sweldo na, sweldo na. Pili ng Bear Brand, siguruhin ang tibay. Tuwing sweldo, bumili ng Bear Brand sa iyong suking tindahan. Tibay refers to Tibay Resistensya Nutrients, Vitamin C, Iron, and Zinc with 3 balanced meals. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Halika na sa pinakamura. Panlalaki, pambabae o pambata. Sexy fashion, presyong abot kaya. Dito ka na sa tunay na pangmasa. Bag, shoes, pants, RTW. Dito na sa home, marami ang matitipid mo. Budget ay sapat sa bilihing mura. Dito na tayo sa tunay na pangmasa. Home Enterprises, the cheapest in town. Home Enterprises. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong
negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad. Usapang consumer at negosyo. Madadagog na kada ikatulo asin ultimong biyernes kan bulan alas 11 nin aga sagod alas 12 nin udto sa laog kan programa Aramon Yato. Usapang consumer at negosyo. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Region 5 asin kan DCGB. Usapang consumer at negosyo. Abangan. Ma, sa futuro, mapatindog ako nin mansyon para si mo. Engineer ang pangiturugan kan bunso ko. Dakol nin angat na kaipuhan malagpasan, tanganing makuha ini. Kaya ang bagong Bear Brand Swak, may doble tibay na. May tibay resistensya nutrients. Asin ngunyan, may tibay hawak nutrients pa. Masigurado ka sa doble tibay. 10 pesos man diraray. Doble tibay refers to preserve of tibay resistensya nutrients, which are 100% vitamin C, iron, and zinc, and tibay katawan nutrients, which are 100% vitamin D, calcium, and protein, versus previous formulation based on Brenny 4 to 6 years old with 3 balanced meals. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from July 1, 2021 to September 30, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 0203 series of 2021. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema tang may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yaw na mismo ang makikinabang permita. Wo garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdong. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alin at magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Bicol Target. Sige po, diretso na kita sa tuyang programa Bicol Target. Bueno, sa mga maabot na aldaw, magiginang busy sa tuyang Commission on Elections sa pag-akseptar kan mga kandidato baga ano diyon. Yan. Sa kwan. Mga manlaylay na ilhidong pwesto. Ngunyan baga, pirana, salado na si Dalgang Ritedyong, pirana, si Pacquiao, inako na sa nominasyon. Si Lacson, mga kandidato, katandem si Soto. Isay pa. Si Bongo, ade, yan, nagkakapira pa sana sa nagburutwa. Tapos latest, may pahayag man si Nana Leni. Handa ngaya akong maging unity candidate kan oposisyon sa pagka-presidente. And baka may magburutwa patabi dyan. Ade, John. Si Saypa? Ade ko na kayo digdig. Kapa. Nagkakapira na ayan na si Yorme. Yan, pigi-endorso man. Yan. Okay, si Yorme. Ida ko sa tabi, sa mga nagbuburutwa na yan na mga pagngaran, are you satisfied? Or okay na yan, John? Yung nagkakapirang okay na yan na pagpirilian, tabi? In kaso ba nagad magdiretso and magkandidato? Pwede na daw yan na magpili kita dyan
Ano? Or igwa pa ka mong pinaghahanap na iba na talagang masupo duman sa kahagadan pighahanap kan mayoriya kan mga Pilipino na dapat piloto John kan Pilipinas. Aber daw tabi kung okay na kamo dyan sa mga pangaran na yan or you are looking for someone else pa na iyo talagaan sa tuyang oong iyan na bubutuhan gusto tang mag-lead sa Pilipinas. No, si Migong King, Grace Po, iyo gun mo anda, tapos BBM, iyo tama ba yun ano? Those are the names na nagbuburutwa. Sangunyan ha tabi, sangunyan na kuan na oong panahon na katuyang naaraman sarong simana na sa namigit yan, no? Now, what are you really, ano ang sa tuyang pinaghahanap baya talaga dyan, adi? Tayan ng mga nagralataw na pagngaranaan, expect na didistrosoho na yan. Ano diyon sa paghiling mo? Didistrosoho na iyan. Si Isay man dyan na magbutwa, maniwala ka mo. And that's part of democracy. Diba? Yan. Pero hilingon mo, we have been ruled by manlain-lain na personalidad baga diyon so tinaramta na ka ito sa tingog kan ba noon sa Bicol Target igwang general baga diyon si Tata Fidel na Ramos general na ito igwaning artista so para sa mahirap si Erap igwang ekonomista na naguya sinanaguling si Isay pa igwang so angkan kan mga akino so namuyahan baga diyon sa kudgunyan na iyuan kumbaga epitome kan tamang padadala iyo baga diyon dere para sa inda si itula ito ang tamang padadalagan and yet no one seems to fit in na magdirihir sa satuya, magpropel kang Pilipinas, suda ibagad yun nin. Nagwaparabotong pa ibaba. Kaya napot na ngunyan, si Isay na sa nangani, ang magkakaigwa daw na, o kaya may pangaran daw na magbutwa na, duman talaga, igwaning amor sa publiko, both capability-wise, intellect-wise, and popularity-wise, baga dyan bako. Dipisil baga, pag eleksyon, duwa ka bagay dyan, pag eleksyon. You may be elected because you are popular. Kisihoda, kung bako kang kapable intellectually. That's the problem nin kan demokrasya paminsan yun. Bako, pambihira, pardon the word, no? Pambihirang may makalusot na talagang kapable, tabako siyang popular. Ngunyan, ining konta, ining panahon tangon yan, si Duterte peraso lead sa iyang kalaban, milyones. Yan, solid pero hilinganaan ngunyan. Destrosado ng plus.
Yung bagad yun ang cycle, pag marani ng eleksyon, pang, mabutuan naan. Makaulok nga nita, ang Senado bagad yun, nagi ng kwan, nagi ng investigative body. Dahil man kita ning nakukuapang mga report na may nagibo ng bareta, nagibo ng lay, na hinugot duman sa saindang mga investigasyon bagad yun. Ano? Lay pa baga? Pagkatapos kan, bigla na sanang mapapara yan ng mga investigasyonis na maeleksyon na. Yan. Sisay na sa nabaya na. Pag tuminukaw dyan sa pwesto, overwhelming ang suporta kan tao dyan. Sisay na sa daw sa Pilipinas. Ano? Because we are lagging behind. Ano? Ikumpara ta sa satuyang mga kapwa nasyones Asianos. Ilingad yun baga sa Singapore, pagkatapos kan eleksyon, tapos. Sa Indonesia, Japan, Korea, tigdi sa to ano, Korea. Something is missing talaga sa satong mga Pilipino. Or are we over-democratized? Diyon ano? Kaya grabe na ang influx kan na ito bagang so ideya sagkod sa dahil na sa nang nagiging tama kundi sa individual na pagtutubod iyo na sana yan. O ilingan na ngunyan ang nagbuburuta ng mga pangaran no Bongo, BBM, si Saypa, Grace po, Manny Pacquiao, Lacson. Paano na sa nabaya daw ade? Basahan taan nagkakapirang mga kanma. Basa kita, basa. Na, basa, sandali. Hain na ito so kunyan ta. Ako Sir Pio, dai pa diyan kay Corsonada. Si Bongbong tig-alat ko o kaya si Sara. Yan. Mga kan tawo, dai pa da siyang Corsonada diyan. Milyones man ang kurakot. Saan? Apo, ano? Sir Pio, may laban ko ta si Governor Cheese para sa VP at sa presidente, bahala na siya kung si Isko. At maray po kan talaga arog sa USA. One partido, one-on-one. Adi, may punto ka man tabi. Karong partido, one-on-one sa naan laban. Di sa tuya paano is grabe ng salamog, ano? Yan, sabi ka ning sarong number. Iyo pala ang number mo, Kuya Pio. Mabuto man ako sa imo, dapat sayo sa probinsya ka. Dumang ka maglinyada sa kahoron mo kagabi. Ako man nag-interest man sa nako tabi. Ano? Kamu man daw. May saro ka ng paradangog, barangay Mauyod. Kung magkandidato ka, butuhan ta ka. Ikaw naman dyan, miraman ka mga suportadores ko. Kung sa probinsya dyan, ika nang idisignar kong kuan. Campaign manager sa 3rd District. Ano? O hindi si kamo na sa natabian mag-atid. Sisay sa nabaya na an sa tuyang mamumuyahan na mag-lead sa tuya digdi sa Pilipinas. Ano po? Ege! This time, may mga istorya pa kita sa luwas. Nasa linya si Renz na Luna. Renz, marahay na hapon. Go ahead. Salamat tabi Sir Pio, maray na hapon. Maray na hapon sa mga parantabay, sa mga duganyasong mga bareta suspendido sa ang klase sa Bicol University. Magpuon sa aga hanggang sa petsa 22 kang Setyembre. Di may koneksyon sa isipin natin pag-celebrar kani ka 52 na taon or 52nd Bicol University founding anniversary na kung saan base naman yan sa Office Memorandum number 207/2021 na kung saan gabos na mga faculty members maging man mga estudyante warang klase sa aga. Ang nagkagwama ni na series of activities sa agan igibuhon ang Bicol University mapon yan is the Thanksgiving Mass para sa ni pagkaagad dyan sa St. Gregory the Great Cathedral sa Albay kasi hindi mamantin rin ang social distancing dahil sa face-to-face man pagkatindir ng misa. Magkakaigwaman ng virtual opening program maging ng BU Personnel Day asin gabi ng parangal na kung sa itatawanan man ng honra ang mga professor asin maging man mga department heads digdi sa laog pa ng universidad asin sa Setyembre 22 magkakaigwa ng Student Day na kung sa ingabos ng mga estudyante kan Bicol University magkakaigwa ni na mga aktibidad
para naman sa indang selebrasyon. Kung makatatandaan, ang Bicol University pinagbukna kan taong 1969 ay sa ngunya nagpapadagos pa sa pagtaon ng dekalidad na edukasyon sa mga Bicolano. Yan ang mga nagbabalita din sa luwas. Renz Luna, DCGB News. Thank you so much, Tabi Ren, sa mga dagdag na istorya hali dyan sa luwas. June, sige, pasok mo na. Go, go, go! Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo, pag natapos na ang paghihintay mo, yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel Aged para mas swabe ang hagod nito. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang ginto. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Aged Gin. Drink responsibly. Lonely, napaka-lonely. Wala akong kasama pag ako mainom. Daddy, wag ka nang lonely. Dahil may new Coke kasama 1 liter na tayo. 39 pesos lang. Kaya sulit at masarap kasama. Happy, happy na kami. Masarap nang kumain ng marami. Together tastes better. Pasiramunan Karakanan, Kaibanan, and Coca-Cola Original Taste. 39 pesos na SRP. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Bear Brand Junior. Para sa 1 to 3 years old. May new formula. Available na in 2.4 kilo pack. 860 pesos lang ang suggested retail price. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sang-ayon sa payo ng doktor o health professional. Per IAC EO 51 CA number 071 series of 2020. Bigla akong kinagat ng alaga kong aso. Hindi ko alam bakit bigla na lang naging agresibo. Pinabakunahan mo ba ang alaga mong aso laban sa rabies? Hindi, wala naman yatang rabies to. Ligaw man o inaalagaan, pwedeng magka-rabies. Kung nakagat o nakalmot ka ng aso o pusa, magpaturok ka na agad ng bakuna laban sa rabies sa pinakamalapit na Animal Bite Treatment Center. Base sa datos ng DOH, ang rabies ay sanhi ng pagkamatay ng 200 hanggang 300 Pilipino bawat taon. Magpabakuna, huwag maging biktima. Munding paalala mula sa inyong DOH Bicol CHD. Siya ang servidor na may puso sa tawo. Adrian Salceda ang pangalan niya. Sa pagtabang tunay na malalaoman. Adrian, si Adrian Salceda. Yan si Adrian, talaga naman. May maray na pag-gobyerno ang action man. Konkretong patinampo sa hararayong sidyo. Basta Salceda may maray na legasiya. Ang mga barangay, padaba niyang maray. Sa bulang gimawot niyang dumakulang negosyante. Serbisyong may puso, ang satong kaibuhan. Hatod ni Adrian, Adrian Salceda. Siya ang servidor na may puso sa tawo. Adrian Salceda ang pangalan niya. Sa pagtabang tunay na malalaoman. Adrian, si Adrian Salceda. Upang manatiling ligtas laban sa banta at peligro ng COVID-19 ang komunidad, hinihikayat ang lahat na makipag-ugnayan sa mga lokal gobyerno upang matanggap na ang proteksyon ng mga bakuna. Katuwang ang ating public health standards at safety protocols, ang kaligtasan dala ng mga bakuna ay isa sa mga mahahalagang susi upang maagapan at mapigilan ang tuluyang paglaganap ng COVID-19 virus. Piliin nating magpabakuna upang tayo, ang ating pamilya at ang ating komunidad ay manatiling ligtas. Patuloy nating ipalaganap na ligtas at mabisa ang mga bakuna. Tara na at magpabakuna. Pagmamalasakit sa masa ay ipamalas na. Ini na! Big moment ni Mommy! Nag-spin move! Sabay lukso! Big shot ang Big Milo pack sa grocery cart! No! Nakascore ng big savings! Save as much as 50 pesos sa new Milo Champion Sulit Pack. Big on milk and energy!
energy-releasing nutrients. Kaya go big na sa new Milo Champion Sulit Packs. Buy big, save big. Price savings based on cost per gram savings at suggested retail price of Milo 1.2 kilograms versus Milo 300 gram pack. Buy big, save big with new Milo Champion Sulit Pack. Promo runs from January 1, 2021 to April 30, 2022 per DOH FDA CFR permit number 1470 series of 2020. Bicol Target. O paano lamang ka ini John Anpahit? Na kita na abot na kita kan medyo pamatos-patos tabi ano. Kan sa tuyang mga gamit. Yan, sige. Paano lamang may mabibitbit lamang diyan para ayo barang mabibitbit ano dahil paglingaw tabi ha taod-taod na alas 5 ang bareta na News Director Edwin Peralta asin ni Francia May Boras mga bareta gunyan para sa aga lado lokal, national, international magdangog kamo tabi ha so mga lagartong istorya sa aga lado lokal, national, international maainot ani dug madadangog gunyan kaman igwa na sa nang mga dagdagan mga maabot na oras pero sakob man girarayan sa padagos na pagmonitor po 24 oras kang DCGB. Sa pangarang kang tropa pading Jomar, pading Al, pading Jim, Dian, si Ren, si Luen, sa Manibela, si Henry de Baymata. Technical control ng kapartner ko, Devan from Poland, Diona Police. News Direct Edwin, News Manager Mar, si Angel sa production. Sa IT, si Arven Buda, si Richard. Ako po, si P. Fernandez. Bye-bye. Asin, salamat. Mahal Diyos ang magbantay. Sa araw, kahit